Oye, Mecheo. ¿Tú has visto a Julián? ¡Julián! ¡Julián! Yo no conocí madre. Todos los viernes, madrina me ponía mi bata y mis botas blancas y me llevaba al colegio. Madrina me crió. Un babalao le dijo que Ochun era la dueña de mi cabeza y que tuviera cuidado si no quería perderme. Me desató las manos, la boca, me enseñó a bailar, a cantar, a ser alegre. Pero la gente empezó a mirarme atravesado. Mi alegría molestaba. Los bares cerraban sus puertas, las mujeres tiraban agua a la calle y hacían limpiezas a sus maridos. A una mujer como yo, siempre quieren quitarle algo. Un día, amaneceré con la boca llena de hormigas y no tendré perro que ladre mi muerte. Mi cabeza no le pertenece a nadie. Ochun no encuentra cabeza y me busca, pero no se la voy a dar, aunque en eso me vaya la vida. Y Q vino a verme. María Antonia, la muerte te persigue. Óyeme, Julián. Julián, ¿a dónde tú vas? ¿Qué eres, Marian? De mí no se burla nadie, ¿me oíste? Mira, si vas a seguir con lo mismo, me voy. Yo no soy ninguna de esas que te cae atrás. A mí vas a tener que matarme. ¿Qué tú tienes, chica? ¡Ay, tierra! ¡Ábrete y traga su suerte! ¡Que los cielos cielen su espíritu y su paso! ¡Ay, Julián! ¡Tú no sabes con qué clase de mujer has dado! ¡Trizas voy a ser tu alma! ¡Te voy a ver de rodillas ante mí como cualquier pordiosero! ¡Mi vida será tu castigo! ¡Ay! ¡Ay! ¿Qué te pasa? ¿Tú nunca has visto una hembra endemoniada? ¡Julián! Si te vas ahora, vas a tener que maldecir el día en que yo nací. ¡Chica! ¡Chica! Vámonos. ¿Te sientes mal? No lo vuelvas a hacer. ¿Ey, por qué? Porque no me sale del cuerpo que ningún tipo me ponga la mano arriba. Dale, déjame tocarte de nuevo, anda. ¡Lárgate! ¿Tú quieres que te dé un escándalo? Mira, muchacho, que no tengo la sangre para nadie. Oye, ¿no me trates así? Lo único que quiero es que seas mi mujer de nuevo. Uf, como si me hubieran echado una brujería arriba. Tú anoche no estabas así. Y mucho que gozamos juntos, ¿eh? ¿Por qué? ¿Qué te pasa? Mario, ¿te he hecho algo malo? Yo no me merezco que te trates así. Con lo bueno que he sido contigo. ¡Ay! ¿Es porque te hiciste cráneo con lo de anoche? No, porque no lo dijiste en serio. ¡Mira! ¡Yo soy muy hombre para que te burles de mí! ¡Y yo muy hembra! El hecho que hayamos estado no quiere decir que estemos. ¡Abre los ojos, Carlos! Contigo solo he conocido asco. ¡Vete! Oye, yo no soy ningún trapo sucio, ¿me viste? Mira, por ahí viene tu mujer. ¿Qué le hiciste? ¿Echaste brujería? No, me acosté con él. No sé si ahora podrá hacerlo contigo. ¡Oye, ese es mi marido, ¿me oíste? Bueno, ahí lo tienes. No le falta ningún pedazo. Solo que se me olvidó pedírtelo prestado. ¡Una puta no puede hacerlo, mujer! ¡Yo me voy a llegar! Bueno, chica, si no quieres que me siga como un perro, ¡amárralo! ¡Llévatelo, Matilde! ¡Llévatelo! ¡Carlo, por tu madre, por tus hijos, Carlo! ¡Déjelo! ¡Suéltame! ¡Si es macho! ¡Suéltame! ¡Que camine sin bastón! ¡Mátala, búmbala! ¡Dale! Nunca saques un arma si no vas a usarla. Tú no sabes con qué mujer te has enredado. A Julián le escupo la cara y a ti te dejo en ese escupitajo.
Vamos a ver si es verdad lo que tú dices. ¿Eh? ¿Tú me estás poniendo a prueba? Dale, que yo sé dónde están. Vamos. Lo que pasó, pasó y ya pasó. Y el que quiera azul celeste que le muestre. Ay, por si no me oíste bien, lo que pasó, pasó. Difícil. Aquí la gente cambia con mucha facilidad. A usted no la conozco, joven, pero de todas formas que le aproveche. ¿Pero qué? ¿Está contento el pueblo? Sí. ¿Bueno qué? ¿Se murió alguien? ¿Qué funeraria es esta? A tu salud, campeón. Ah, para refrescar el ambiente. Bueno, ¿qué esperas? ¡Escúpele la cara! ¿Qué tú dices? Ven acá. Entre tú y yo hay la misma distancia. Oye, donde está tu macho, tú no entras con otro. ¿Ah, no? Bueno, pues aquí me tienes. Chica, venga acá. ¡Julián! Venga acá, que no responde, venga acá. Venga acá, venga acá. Venga acá, venga acá, viejo. Venga acá, viejo. Eso para que aprenda a respetar a los hombres, venga acá. Venga acá. ¡Ay, Carlos! ¡Mira cómo te han dejado! ¡Vamos! ¡Ay, chico! ¡Pero qué clase de hombre tú eres! ¡Mátala! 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 Lo nuestro está muerto. Se acabó. Te juro que es cierto. Yeah.
Yo lo sabía. María Antonia no es mujer para ti. María Antonia tiene sed de hombre. ¡Tráiganme un jarro lleno de hombre! ¿Qué pasa? ¿Quién mandó a parar? ¡Sigan tocando! ¡Que Ochun quiera alegría! ¡María Antonia! ¡Ay, María Antonia, mi niña! ¡No traigan más desgracia a tu vida, mi amor! ¡Te van a matar! ¡Ay, Ochun, ayuda! Madrina, quítate. Déjenlo. Que una se muere una sola vez. Nunca saques un arma si no vas a usarla. ¿Dale? Ah!